Banyak yang nanya, "Bang, abang gurunya siapa sih, Bang? Bang, abang gurunya siapa sih, Bang? Apa sih jurus abang?" Nah, ini guru saya, saudara. Guru asli saya ini. Iya, oh ini hormat. Kayak gitu menghormati. Dia menghormati semua pesilat ya, Bang, ya? Ya, ini ada keduganya. Oh. Jadi ke sono bisa, Iya. kemari bisa. Oh, ada gunanya ya, Bang, ya? Nah, ini masuk. Buffet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Saudara, ketemu lagi di channel kami, channel Bambu Larangan. Nah, di video kali ini channel Bambu Larangan kedatangan guru saya. Ya, guru saya itu yang namanya Bang Congcong. Ya, nama aslinya sih Marjaya. Bang Marjaya. Nah, jadi di Betawi ini poyokannya, nah poyokan atau panggilannya Bang Congcong, nama aslinya Bang Marjaya. Nah, saudara, sekarang langsung aja nih kita nih, ya siapa sih Bang Marjaya ini dan dari mana sih ya Bang Marjaya atau Bang Congcong dia punya bela dirinya? Ya langsung aja saudara. Ya, assalamualaikum Bang. Waalaikumsalam. Nah, ini orangnya saudara. Nah, ini guru saya. Nah, Bang, maaf saya mau nanya Bang ya. Mau nanya, ini ya. Dulunya abang belajar silat sama siapa ya Bang dulunya Bang? Jam hari. Oh, jam hari? Iya, jam hari aja. Jam hari, iya jam hari. Asli. Oh, asli Bambu Larangan. Pertama kali belajar abang sama almarhum Bang Jamhari. Iya. Wah, itu pada tahun berapa Bang? Tahu ya, zaman Soeharto. Oh, zaman Soeharto. Oh, itu zaman beca mungkin ya, kali ya? Beca. Oh, zaman beca. Zaman beca. Oh, jadi almarhum Bang Jamhari ini pada posisinya dulu waktu abang belajar sama almarhum itu waktu zaman dia lagi ngebeca. Iya, ngebeca. Oh, narik beca Bang? Iya, narik beca. Oh, narik beca. Waduh, zaman beca saudara. Iya, Pak. Langsung ya. Kalau beca itu langsung masuk, malam lagi baru ngajarin aku. Oh, jadi pas waktu almarhum habis narik, iya, masuk dulu. Iya, malam ya. Malam pas pulang langsung ngaso dulu. Ngaso dulu sebentar baru ngajar. Iya, baru ngajar. Anak buah udah pada datang. Oh, anak buahnya udah pada datang semua. Iya, oh. Semua. Oh, jadi abang dulu itu tangan kanannya almarhum Bang Jamhari. Iya. Oh, yang ngedidik anak buahnya itu. Iya. Oh, begitu. Pada waktu zaman nah, beca itu. Udah selesai dia, ya jadi kita juga dia ngasah, kita ngajarin juga murid anak murid. Jadi kita suruh ngajarin sama Jamhari. Oh. Jadi kita disuruh dia. Karena dia udah capek. Oh ya. Dari semua itu sama kita semua yang ngajarin. Oh, jadi waktu itu Bang Jamhari kebetulan pulang, pulang narik beca, malam ngaso. Nah udah gitu abang dan anak murid-muridnya semuanya pada nungguin beliau nih. Iya. Ya. Nah, pas beliau udah sampai, langsung abang yang ngajarin. Iya, yang ngajarin sebelum sama guru. Oh, selama almarhum itu, almarhum Jamhari guru besar. Iya. Itu Bang, nama jurusnya apa ini Bang? Cimande. Oh, Cimande. Cimande. Berapa jurus ya Bang? Cimande? 27. 27, saudara. Iya, di Bambu Larangan. Iya, jadi guru besarnya yaitu di sini guru besar. Jadi saya punya guru Bang Congcong. Nah, Bang Congcong ini punya guru lagi. Iya, gurunya namanya almarhum Bang Jamhari. Iya. Nah, jadi menitis gitu, saudara. Nah, jadi jurusnya ada 27 jurus. Iya, jadi 27 jurus. Jadi Bang, waktu itu memang kalau udah hafal ya Bang ya, hafal. Jadi orang dari mana aja tuh Bang ya, banyak ya Bang? Banyak, banyak yang datang. Selain kita yang ngajarin. Oh, karena dia udah capek. Ya kita disuruh sama guru, apa guru kata guru begini ya kita turutin. Benar. Karena beliau udah capek. Oh iya. Jadi selain kita yang ngajarin. Semua tuh kita ngajarin. Iya. Ya, kalau ada kita dia nyariin rumah datang. Oh, kalau abangnya belum nggak ada nih, nggak ada di situ. Datang nyariin. Almarhum nyariin di rumah. Ya. Oh, iya. Kita juga habis kalau yang lain kurang ini. Iya, kurang paham dan kurang ngerti lah ya. Iya, makanya abang tuh salah satunya. Anak murid kesayangan ada. Katakan begitu. Ya yang kalau kita nggak ada yang nyari ini mah. Pokoknya kalau yang lain banyak tapi nggak kurang cocok. Iya. Saudara. Jadi kita yang dipanggil. Jadi kita ngajarin murid. Jadi kita diminta dari guru. Jadi kita apa kata guru begini kita nurutin. Oh, jadi apa kata guru? Iya pasti kita nurutin apa kata Nurutin, guru. iya. Ya harus begitu benar. Iya. Benar. Kalau yang kita mau dapat ilmunya memang pasti begitu. Benar. Jadi kita udah lumayan ya kita bisa ngajarin yang belum bisa. Benar. Jadi kita gini. Itu kata guru, guru begini. Saudara, ya, ini udah lama sekali nih saya nggak ketemu beliau nih. Iya guru saya, iya udah lama saya sibuk mulu, ya sibuk terus. Jadi kita nggak enak ngeganggunya. Ya kebetulan ya beliau nggak sibuk. Iya saya juga kaget beliau datang. Iya, gue berkah banget saya didatengin gitu. Nah, saudara, ya kita saksikan sama-sama nih. Kita mau lihat nih permainan dari yang dulunya itu almarhum Jamhari, mainannya turun ke Bang Marjaya alias Bang Congcong. Ya, bagaimana cara menjalankan jurusnya? Ya, jangan kemana-mana, saksikan terus di channel Bambu Larangan. Ya, langsung aja pada temanya, saudara. Oke, saudara. Ya, sekarang kita mau lihat kembangnya nih, kembang jurusnya nih. Iya, pantengin terus channel Bambu Larangan, jangan kemana-mana. Iya, bagi yang belum subscribe, subscribe dulu biar nggak ketinggalan video yang menarik dari channel Bambu Larangan. Iya, langsung aja guru ini. Iya. Jadi saudara, ya ini tadi jurus yang pertama belum kembang ya bang ya, belum kembang. Ya itu jadi dinamainnya jurus jurus awal pembukaan yang dinamakan jurus selambang. Nah, bagaimana cara kita mengembangkannya dan langkahnya dari langkahnya gitu maksudnya, iya. Oke, sekarang langkah biasa. Nah, langkah tiga biasa ya bang. Iya. Langkah tiga biasa. Langkah tiga biasa. Ya, jadi kita lihat kembangnya langkah tiga biasa ya. Oke, silakan abangku. Alhamdulillah wa syukurillah. Iya. Saya benar-benar beruntung banget saudara. Ya, saya nggak disangka tahu-tahu guru saya datang silaturahmi. Maksud saya kaget banget kayak kedatangan presiden aja nih. Iya, ya Allah berkah banget dah ya guru saya. Beliau ini guru saya. Iya. Jadi udah lama nggak ketemu. Iya, ini baru ini ketemu lagi nih. Iya, makanya langsung saya banyak yang nanya, "Bang, abang gurunya siapa sih, Bang? Bang, abang gurunya siapa sih, Bang? Apa sih jurus abang?" Nah, ini guru saya, saudara. Guru asli saya ini. Iya, ya memang sih memang mainan saya ada seliwa apa adalah ya. Cuman ini guru saya ini. Ya dalam ambilan jurus ya dari mau jurus kita tendangannya, mau diambilan luar masuk dari dalam atau dari luarnya, ya ini dia, ya Bang Marjaya yang yaitu yang dipanggil Bang Congcong ya. Jadi Bang, ini kayaknya saya tertarik banget ya, tertarik. Nah ini buat apaan? Maksudnya ini apa gitu? Nah, boleh nggak Bang Guru? Iya, iya. Kalau peraga ini kayaknya buat apa ini kan gitu. Iya. Coba dah, ini saya jajal ya guru saya ya. Bismillahirrahmanirrahim, grogi kita saudara. Ya, guru ini ya grogi banget ini. Wah, mantap banget ini. Buset, saudara. Keras banget kayak batu. Tuh kayak batu keras banget. Masya Allah, kelong banget. Dikepet. Buset, menok tangan saya ini. Iya, ya Allah. Oh, jadi yang ini buat gaplok, Bang, ya? Tembak. Namanya tembak, Bang? Iya. Masya Allah. Tembak namanya. Nah, sekali lagi saudara nih. Ya, sekali lagi nih tuh. Nah. Kira kita mau ke atas, nggak taunya urat gede kita dihantam nih. Urat gede, kalau dikencangkan dulu, buah, bisa mental kita ini. Iya. Jadi Bang, dari kita. Iya, kan ini. Nah. Ya. Masya Allah. Wah. Wah, tenggorokan saudara, tenggorokan yang hantem. Ya. Nah, Bang, saya mau nanya Bang sama Bang Guru nih. Nah, sama Bang Congcong. Kalau kita mukul kebanyakan ngambilnya kaki, Bang, ya. Udah dipukul bobot ngambilnya kaki, Bang. Nah, kalau di abang nih, saudara. Iya, kalau di abang guru kita ini ngambil kakinya gimana sih? Nah. Ya. Kita mau kita peragain dulu nih ya, bagaimana nih cara mengambil dari guru kita nih. Nah, saya pukul nih, Bang, ya. Ya, saya pukul nih. Tuh. Wah. Oh, jadi pas diambil langsung kemaluan ya, Bang, ini kan, Bang, ya? Saudara, langsung kemaluan yang dihantam, saudara. Iya, kemaluan. Jadi pas diangkat, coba nih ya, pas diangkat nih, pas dipukul kan diangkat sama dia nih. Ayo, Bang, saya diambil. Nah, tuh. Wah, lenger. Iya, Masya Allah. Iya, ini guru kita nih. Nah, ada lagi, Bang, selain itu, Bang. Jadi kalau bunuhannya gitu, kalau kita mukul ntar dibunuh lagi nih. Iya, nah ini penting banget, saudara. Penting banget, iya. Jadi dalam mengembangkan kesenian, kebudayaan para leluhur kita, kalau bukan kita, siapa lagi? Nah, dukung terus channel Bambu Larangan. Oke, jangan sampai ketinggalan di channel Bambu Larangan. Subscribe dulu terutama, agar enggak saudara ketinggalan dari video-video yang menarik dari channel Bambu Larangan. Langsung aja. Tadi kan dari luar, sekarang kita dari dalam nih. Ya, kita pukul. Bagaimana cara bunuhannya pukulan ini, pukulan tersebut? Masya Allah, sakit banget tangannya. Iya, udah begini nih, kalau kita tepak lagi nih, Tuh. Wah. Iya, saudara. Waduh. Getakannya baru coel doang gitu, kita udah jatuh, kalau dihabisin gitu, ya Allah. Nah, jadi Bang, tadi kan saya kan ngambil tadi kan saya kan mukul abang. Nah, dan saya pukul abang, terus saya ngambil kaki. Abang tadi ngambil kaki. Nah, sekarang abang mukul, saya ngambil kaki. Nah, kira-kira guru saya ini bisa ngebunuhnya gitu, ambilannya tersebut. Ya. Ya, abang pukul. Tuh. Nah, saya ambil. Oh. Habis terus kita nih. Oh iya, saudara. Tuh. Masya Allah. Jadi harus benar-benar ya. Harus benar-benar. Saudara, ya. Beliau ini udah lama sekali saya nggak ketemu. Nah, lagi pula nih, beliau masih apal aja jurusnya. Masih apal, masih tengat aja. Ya padahal udah lama banget ini jurus. Nggak dilancarin ya, Bang, ya. Udah lama, tapi yang namanya jurus ini udah mengalir ke seluruh daging, darah, urat, tulang, sumsum sekaligus. Ya, walaupun nggak digerakin, nggak dilancarin, ya. Pada dasarnya kita belajar sungguh-sungguh dan dipandikan ya, Bang, ya. Ya. Syaratnya ya kita puasa apa kayak gimana, yang pasti sih alhamdulillah sampai sekarang beliau ini contohnya masih hafal, Nah, jadi saudara, kalau yang ini apa, Bang, namanya, Bang? Oh, seliwa ya, Bang, ya? Iya, seliwa. Oh, ini seliwa. Oh, ini seliwa buat. Nah, nih ini saya contoh ini. Saya penasaran nih. Sekarang pukulan gelap. Ah. Maaf, saudara. Pukulan gelap, saudara. Pukulan gelap. Oh, pukulan gelap, Bang? Ya. Pukulan gelap. Nih. Bagaimana sih pukulan gelap? Nah, pukul nih, Bang. Ya, saya mukul nih, Bang. Ya, saya pukul nih. Ya. Wah. Janggut lagi aja. Kesana janggut, kesini janggut. Iya. Mau ini bisa. Tapi yang patahnya, Bang, ini ya? Patah ini. Oh, janggut. Ini, Mas. Oh. Wah. Jadi kita sono. Iya. nih. Mau ini bola, mau ini apa. Nah, ini kalau tangis lagi nih Bang ya. Iya. Saya tangis lagi nih tuh. Wah, Nih. Ini. Wah, iya. Ini saudara. Set langsung. Waduh, kita udah nyerah ya kalau udah begitu. Iya, tapi alhamdulillah bersyukur banget ya. Ini dia namanya beliau ya guru. Udah lama nggak dilancarin tapi masih hatam. Ingat, masih ingat gitu jurusnya. Jurusnya masih ingat, langkahnya masih ingat, gerakannya pun masih bagus banget. Iya, menjalar. Iya, petak maksudnya gitu. Sekarang kalau abang guru ini mukul, saya pukul lagi, ntar ngambilnya kemana nih? Nah, namanya guru mau paham aja. Iya, guru saya. Nih, jadi abang mukul saya misalkan. Ya, pukul Bang. Nah ini saya ambil lagi nih kan. Iya. Ini udah begini mau. Oh iya Bang. Ya udah nggak bisa ngapa-ngapain nih kalau begini nih. Oh, udah jatuh begini diinjak juga ya perutnya ya? Iya. Oh, digede. Apa? Kalau yang ini Bang, ini. Nah, ada giniannya juga Bang ya? Iya. Ini. Nah, nih. Iya. Nah, ini nih. Iya. Gini kan Bang ya? Iya. Jadi pas begini tuh. Tuh. Nah, ini nih. Gitu Bang ya? Iya. Iya. Mari itu langkah. Iya. Wah, nah, saudara, ya, kami penasaran, saudara. Ini buat apa sih ini? Oh, namanya tebang pisang, Bang. Tebang pisang, saudara, nama jurusnya. Iya. Jadi begitu kita ambil, kita ketok. Oh gitu. Wah, iya. So, ini hormat ya begini Bang ya? Kita menghormati. Oh, menghormatin ya? Oh, menghormati iya. Semua perguruan kan iya. Ya? Oh, begitu. Iya. Itulah keunikannya saudara. Keunikan Cimande Bambu Larangan, yaitu yang memperagakan ya dari guru Bang Congcong atau Bang Marjaya ini. Iya. Oh, jadi Bang, Mas ini penghormatan ya Bang? Iya, ini hormat. Oh, ini hormat. Ya, menghormati ya. Semua pesilat ya Bang ya? Ya, ini ada kedugaannya. Oh. Jadi ke sono bisa. Iya. Kemari bisa. Oh, ada gunanya ya Bang ya? Nah, ini masuk. Koker banget saudara. Iya. Wah. Waduh. Iya ya. Waduh. Mantap. Inilah ya keunikan jurus-jurus peninggalan para leluhur nenek moyang kita yang terdahulu. Ya, maka dari itu mari kita kita lestarikan kebudayaan para peninggalan nenek moyang kita. Kalau bukan kita, siapa lagi saudara? Kan begitu. Jika video ini bermanfaat bagi kalian, jangan lupa like, share kepada teman-teman kalian. Ya, mudah-mudahan video ini bermanfaat bagi kita-kita semua. Mungkin di video ini hanya segitu saja yang bisa saya sampaikan. Saya atas nama channel Bambu Larangan, yaitu Syaiful Anwar, dan guru saya Bapak Marjaya atau Bang Congcong. Akhir kata, salam hormat semuanya. Ya, salam santun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.